Arambai News Guwahati da Maithelon gi pau tabiriba singbu ihan handu maktada chingangbam Sujitani na khurumjari hojinga sigi samlapa mariba pau sing lobirasi Guwahati gi khana parada laiba staff college da Assam gi CM Himanta Biswa Sarma na religious minority sing mapangal kangkhat hanabagi pandam da indigenous muslim intellectual singa ngasi phaminaduna wari sanakhre Tongan tongan balamgi Muslim akhang ahei chamaga yankai mukna saruk yakiba ngasigi khananai naba sida Minister Chandramohan Patwari Ranoj Pegu loinana MLA amadi Political Secretary oriba Jain Tamalla Baruwasu saruk yakhi Maroina NRC amadi Population Policy gi matangda khanabaga loinana Indigenous Muslim singi culture identity gi matangda kupna khanakhi Kanglubasigi Chakwa Thorang Mapung Phana Puraknabagidamak Haksel Mahai Masing Skill Development Culture Identity Financial Inclusion Amadi Women Empowerment na chingba tongan tongan ba wafam kayagi matangda Indigenous Muslim singi mihut yawba subgroup Nipan semduna makogi report tha ahumgi manungda lengakta pikhalakpa hainasu warep lauki Panbayabadi Muslim intellectual singna tonganba group ama oijarabasu makhoigi Assamgi identity di ngakna matam pumbada chatkani haibagi achetpa thajaba thamlakhi Nakalamarom da CM Himanta Biswa Sarma na paumishing da phongdokhibada numit kharani gi matung Bongayo Muslim haibadi migrant Muslim singasu tongana phaminagani makhoigi su tonganba saktak ama lei haiki Metric amadi class 12 ki mark evaluation ki matangda hauzik larakliba chayetnaba amadi maroina close number 5 ki matangda yaningdaba kaya phongdoknarak lingai tanja asida state asigi education minister Ranoj Peguna AJYCP ga unakhre AJYCP na close number 5 ki matangda pendaba phongdokkibaga loinana parikya pangthokadaba lairabadi yamna thuna pangthokpinaba lengaktasu taksinki Assam gi lalholop Alpha Aina Oil India Limited samna oil gi thabak loununabagi kaurakhiba thorang sing asi michang sanganai haina maral sirakhibaga loinana state asigi matik chaba lehaw asigi candidate singda khudong chaba piduna thabak lobagi thorang asi state centric habadi Assam state khaktada mideng thamlaga chathagadabani hairakli Iramdam asigi leihaugi oiba mahusagi pothoksing asigi mathakta Assamgi leihaucha singi hak mapung phana lei pothoksing asida yumpham oiraga linkhatkhiba industry singdagi khudong chaba lobagi haksu leihaucha sing asida matik chana mapung phana lei haina Alpha I gi chief Paris Barwana hairakli Panbayai handakta oil na junior assistant chamaga kun launarabagi employment notification thadorakhibani Kasar district ki manung channa Karjidor GP da Anchulik Panchayat Oirambi Lamagram dagi Taurem Ongbi Ranabatina manung matam chadana hokiba July gi tang anida leikhidabada Lamagram Imam Maira Lupna awaba phongdokhi haina lubasigi president H Malaya amadi TH Savitri na thadorokpa cherol amana khanghalakli Kangpokpi Reserve Forest ki manung channa Mangjol Khungangda Manipur lengakna humbudrani thoi suba ban mahotsav Englishingani kunma thoi pangthoknaba sem saba loibaga loinana Manipur gi CM N Biren luchingduna hayeng paksanna u chara kaya thagadori Mathang sahi habade Englishingani kuni thoi gi anganba sarukta pangthogadoriba Manipur Assembly Mikhal gi dambak Sivsena sem saba loikhibaga loinana Kendra humpu makta mirep thadoklagani hairi Kakching district ki Kendra Nipan gi voters singna vote thadabadi yaraga MP mirep oina vote lepa yahandriba asigi matangda law court ta PIL ama thangalagani hainasu Shiv Sena Manipur gi president oriba M Tombina ngasi paumishingda phongdorakhi World Meeting Convention WMC gi Central Executive Committee amadi Delhi Unit ki apunba virtual mifam ama phamladuna convention asigi ahum suba plenary session mathang chahi habadi Englishingani kuni thoigi April 13 amadi 13 ta Delhi da pangthoknabagi warep lawkhre haina WMC gi Secretary General Yambem Arun Maiteina khangalakli Panbayai Anisuba plenary session chaliba chahi asigi haukiba February 18 amadi 19 da Guwahati da pangthokibani Charagasida convention asigi member kyanasu saruk yaduna pangthokiba khanaba virtual meeting da WMC Delhi unit ki mapangal kangkhat hanabagi damak hangduna lariba phamsing ngasi mention kre
asumna ngasi mention khraba thobu singi manungda vice president ki phamsingda kaisham roman singh amadi anand wangkhem executive member singi mingda ningthauzam sangita chanu thongnauzam samita devi laichombam sanatombi el bamcha amadi advisor oina nongmaithem manichandrabu khanki haina wmc delhi unit ki general secretary huidrom athoba maiteina thadorokpa chirol amana khangalakli Englishing amaga chamapan marfudra humdoigi Manipur Assembly Mikhal Fauba Wangoi Kendra voting right phanglamlaba matung ngasi fauba habadi chahi kunthra romasi vote thadabagi hak phangdaduna leiraklaba langthabal amadi Wangoi Kendra anigi marak samuro awangle kaida leiba yonglem kolup haraga khangnariba yumthong kuni thoiromgi missing chama khara hena leiba kolup asida like minded group LMG Manipurna ngasi yumthong amamamda cheng kg kunmanga ga loidana nomagi changdraba yadraba chana thaknabagi potlamsing tengbang pikhi haina lubasigi publicity secretary oriba Rakesh Taurimna thadorokpa chirol amana khangalakli District Administration Jiribam CMO gi makhada ngasi ayug All Jiribam United Clubs Association Azuka ga COVID task force singa kusanmaduna Hilghat Kamranga amadi Dibong na chingbada mass vaccination gi thoram pangthokhi Dr. Syama Prasad Mukherjee gi mapokumon thoramga mari lenana BJP Jiribam Mandal na sinduna ngasisu Jiribam Latinkhal GP gi akoibada u chara paksana thakhi thoramasida ex minister Asangbam Biren Latinkhal GP gi pradhan Makhon Namasutra upa adhyaksha TH Samrendra na chingbaga loinana BJP gi maroiba karyakarta singna saruk yakhi Arunachal Pradesh ta chakma singna khundariba mafam singi ngamkhai ya thoknabagi state lengakna state ki thakta committee ama semkhre panbayabade all Arunachal Pradesh Students Union all Mismi Students Union amadi atay mahiroi amasung social loop kyana Arunachal Pradesh tagi chakma singasi lokthokhinaba taksinduna laklibane adubo wathogasi Supreme Court ta sub judice oina adumak leirakli Panbayai, India Lengakna Inglisingmaga Chamapan Humpumari, Amadi Inglisingmaga Chamapan Humpumapan gi Marakta, Chakma Singasi, Arunachal gi designated settlement block sing the Kundahan K. Amadi Matamgi Matungina, Makoina, Anoba area sing Konsinduna, Kundarakpa, Horakibane. Haukiba pung kunmari asida India da COVID ki anuba positive case lising nipu mangagi makada habdi lising nipu humdoi supna humbu drama thoi pangki amadi COVID anaba lising yang kaini thoi ga chani marfu drama panna naba paraduna discharge tauki amadi COVID number moiduna mioi chama panga yang kai taru leikitabagi report su lakli amadi awang nongpogi state singi manungdana Mizoram da chaniga nipumdoi Nagaland da humpumari Manipur da chatruk nipumdoi amadi Assam da lisingamaga chani tarahumdoi COVID ki anoba positive case phangbagi report lakli Assam gi ngasi phangkiba habadi lisingamaga chani tarahumdoi asigi manungda Guwahati dagi chamaga nipu yauri amadi Assam da mioi kun amadi Manipur da nipan COVID number moiduna leikitabagi report su lakli India lengakna COVID vaccine test tongnanabagidamak Central Drug Laboratory ani amagasu linkhatkre Laboratory ani asi Autonomous Research Institute National Center for Cell Science Pune amadi National Institute of Animal Biotechnology Hyderabad ta linkhatkibane Space da paigadaba India da pokpa anisuba misakoina amadi Telugu origin gi ahanba oina Sirisa Bandla Space ta Paragani New Mexico dagi lagliba July Tarama Thoida Space ta Paigadoriba Virgin Atlantic ki crew gi saruk amoina Bandla Yaugadoribane Crew asida punna Space Traveler Tarukne masigi manungda Badla Tharaga nupi ani khaktane aduga Mission Specialist Mari amadi Pilot anisu taruga sigi manungda yauribane Masagi chahi kuntra mari surabi Sirisa Badla Mission Specialist Amoina Space ta Chatkadoribane Aroiba dangasigi tentakpa maroiba pau khara COVID number moiduna matam sangna leprobagi matung Shillong Kolkata flight Indigo Airlines na amuk paiba hokre Vaccine leraktabadagi Assam gi Tinsukia district ta COVID vaccine kapagi khongjang ngasi suspend tawkre
Sikkim Teachers Association na smartphone leitabadagi digital learning gi khudong chaba phangraba mahairoisingda akhanaba smartphone donation tawbugi khungjang ama changsinba haurakre. Passenger Marfudarani Thoi Puba C-130 military transport airport ama Southern Philippines ta ngasi kaikre. Joloi that ki kai khiba mafam aduda hakchang taratret phangki. Yamdrabada laibak thiba thogdoga sida miyoi kumapan sikre aduga yankhaidi kanbangam hauki. Thogdogasi Jolo airport ta landing taunanaba hotnaringai runway dagi nanthabadagi thokibani. India ga yumlo nariba Bangladesh ta COVID ki phibam yamnamak sathi rakli lebak sinba thungna akanba lockdown thamlingai asi nongmaijing numit COVID number moiduna nomuda siwagi chang khwaidigi wangna habidi chamaga yankhai humdoi leikhidre loinana positive oibagi masingsu lising nipan ga chatruk humpumathoi phangki Bangladesh ta hokiba jun thada khwaidigi masing yamna sandorakhiba variant asi delta variant ni hairi amade Handak marak Canada da khangsa sagalak padagi mishi mina yaurakrabagi matung hauzikna mu saman badagi lanmei chakpa haugalak padagi British Columbia na makoigi nagrik sing khudong thiroi daba safe oiba mafam da hongdok naba mangjongna warning pikre Panba yai lebaga sida saman badagi haukiba jungi tang kunmanga dagina July ama fawbagi manungda lebaga sida punna miyoi chatret ka taramapan laikhidre aduga umangi lan Umangda lam lanmei chaklak padagi lam hector lising humbudra manga hena mangkre. Ngasi gaina di Arambai News Guwahati da maitelon gi pau sandok chaba matang solution jawga loinana tabiri basingbo makaso hanna khurumjari.